sanje kwapita 210 million kulikoma salima sikudapite kalikose ya ngema boma 27 so mutha kuona ndalama imene yonse kuiphatikira yakwana 70 billion zimasiyana chifukwa chani chifukwa choyamba chimene chimasiyanitsa ndi monga tonse tidziwa kumalawi kuno pali maboma ena amene kukhala kwawo ndi ulimi amene ndiye ikafika nthawi ya ngongole ya ulimi saachedwa sazungulira amatenga ndalama imeneyi mwamphamvu kwambiri mwina pamene popo ndikulani pang'ono ndikofunikira kwambiri kuti paulikiridwe wetu tisanapite kutali mukaona apa list yanu matipasayo mu top 10 ma district out of the 27 districts ma district 10 amene atenga ndalama zambiri mmene mumu muli maboma aku chigawo chapakati okhaokha apart from number 2 pali Nzimba and then number 7 pali Rumpi. The only boma laku southern region ndi Mangochi ili pa number 9 mmene zozo mumafuna kuyamba kufotokozera ziunike ndi mmene ulimi umayendera Malawi muno mwachitsanzo mmene tafotokozera kuli Longwe amalima kwambiri in fact kulilongweko olimawo mindayo nzoseketsa kwambiri chifukwa olima ambiri so ndi anthu akumadera akwine eni yake wadagulitsa paja pali mfundo imeneyo pali mfundo imeneyo so yatsikulina imeneyo so koma anthu amalima kwambiri chifukwa munthu akadachokera kuti amatenga ngongole nkulima sitimanena kuti inu ndinu obadwira kulilonga kapena kwanu kulilonga koma munthu uchengala ndi munda kulilonga kakwa mkutyolo kakwa mkuchani koma akane kuti aine ndulima muno mulilonga ndipatseni ngongole yanifi timatani timampatsa so nkhani yoyamba ndi territory lilonga ndi malo ambiri kwambiri olima makamaka kwa anthu amene ndi tingati anthu wamba olima so tingati anthu wamba ndi anthu akhoza kukhala pa ntchito ndiye notero koma kulima kwambiri komanso munanena ulendo uja unena kuti Lilongwe omweyi Lilongwe tipeze matchulidwe anthu ndiwina chifukwa ndi boma lokhalo limene muli anthu ambiri ochokera madera wonse dziko lino it represents the country. Actually, population ya Malawi 20 million. Ngati sindilawa Lilongwe accounts for 20% ya Malawi. Because my voters worker and 1.8 million thereabout. The population yose imadutsa 4 million. So kule anthu ambiri kuli Lilongwe. Koma these are people from all over the country. In fact, minda ambiri imene anthu atengera ngongole ili chamukasiya mucha ili mwa Mitete mwansundwe umo ndi kumene kwalo ngongole zambiri. Boda ndi chinji kuna Mitete uko mutha kuona kuti olima akambiri ndi anthu oti they are settlers ozakhala mu Lilongwe. Pang'ono eni aje amalima kuchiwamba ndi kunkhoma ndi kumene mukapeza kwambiri anthu aku Lilongwe eni aje. Koma mukangotenga yonse Lumbadzi Kanengo na Mitete Kasiya Nsalu in fact masiku ano mukamapeza Kasiya Nsalu anthu amati extended airway ni masettlement kulakhala okha akulima kumene mose mudzenza anthu amalima kumene kuchula kuti koma tikatenga tsopano maboma amene mukhoza kuona ukondweletsa apa kuti di mwina tikhoza kuona kuti kumene kwa anthu ake ndi akomweko ndiye mukhoza kuona ngati Kasungu Kasungu komanso mudziwe kuti anthu enaso angakhala Mzimba muone mutenge matopu 5-6 awa Mzimba Kasungu Dowa Dedza kumene kuku ndiye eni ake akumene kuku nkubwera kurumpi ndiye eni ake akumene kubwera Mangochi so izizo titsonyezera kuti maboma awa ndi kumene kumachitika ulimi kwambiri tanthuzira kuti ngakhale boma popanga mapulani yake ankhani ya ulimi kuke dzikomo maboma awa asamatsalire mboyo chifukwa kuti nthaka yabwino kuli malo akuluakulu anthu amakhali malo akuluakulu komanso mbewu zambiri zimalola malani andi magwedeso amvula nthawi zambiri amatha kukhala bwinonso maboma onsewa amene ndikhoza kunena kuti pa top 10 tikenge top 10 Lilongwe mvula yagwa bwino kwambiri ndiye osakambirana kunzimba pali mbali nake cha kunzimba wake wa ku North Nzimba cha uko kumene kuoko kunali ka dry spell anatidandalira ndithu kuti anachitikako koma overall Nzimba yagwa bwino Kasungu zonse chitukambirana mvula yokhayoka Kudowa yonse chitukambirana mvula yokhayoka
kudedza inadzavuta pang'ono kumayambiriro somewhere in January chakwa lobi ndi kumayani koma apapa inadzabwerera mchimache yagwa bwino kwambiri kumene kuso titola ndithu kunchinji kuso yagwa bwino kurumphi yagwa bwino kunkhota tinalipo nditi mavuto pang'ono makamaka chauko kukasitu uko chakuina kwa alamati kukasitu koma otherwise madera ambiri yagwa bwino mangochi ukuso kunaliti mavuto apa ndi apo koma yamaliza bwino ndithu sidalandire nkhawa zambiri of course maripoti ena tilandira mawa pamene cyclone Judy kuti inacheza kumene kuko salima nakoso anadzavutika inadzachedwa pamodzi ndi kumangochi chifukwa ndi amene anazala kwambiri mu February kumene kuso mvula inachitana Khatabe nayonso popeze kuyatira 2 billion so mutha kuona kuti maboma amene ababa ndalama zambiri ndalo akuluso kulimo machitika sokwa pamene mukabwera ngati kumusi uku kuti fotokozere the bottom 10 muteke mwachisazo kunsanje kuli pasi kwambiri kuposa aliyese uku ulimi wawo siwachimanga kwambiri amakondoli mazitu ngati nchewelezi ja kapena ziweto chimanga amalipa pang'ono kwambiri komanso kani ya fertilizer sana muzolowere so mutha kuona vuto la kunsanje limene koma chokondoletsa nchakuti tinapitako kukayendera fusolina jamnafusa lija anthu amene anatenga kwa fertilizer apereka chitsanzo chabwino kwambiri kwa anzawo amene sana ambothira fertilizer moti kunsanje chakachibwerachi tiyembekezera kuti kukhala demand yambiri ya fertilizer kumwanza kunavutika so mvula mvula inavutirapo mbalina koma mbali ya kuthambani inagwa bwino kuthambani ndithu kumene anatekako ndithu komanso mudziwa kuti population chiwerengero cha anthu akumwanza ndiochepa kwambiri moti 211 million imene iyi kuti muitenge tilowenga tikuma average titenge ngati kuma average mukhoziona kuti katengedwe kakumwanza kambiri pa munthu chifukwa chotengera kuchuluka kwa kuthyolo tinali ndi mavuto so akulu kuthyolo tizi amene tizingalulapo pa kuthyolo kukayika banthu wena makamaka uko kwa Chilamwera tinapita ino tinali limodzi mukumbuki anthu amakuti amamba akayika kuti sizingatheke ziperezo ino sizingatheke bwanji tanena kuti kuli program ngati so china chimene chinatikokera musi chimene so kuthyolo kunali zinthu ngati anthu kukayika kuti sizingatheke number 2 ena inali vuto lomwe la malo kukula timalo take tatiko timono limene so ndi vuto lotsatira ndi kumulanjeso kuti vuto ngati limene malo kuchepa pamene kuneno chodabwitsa mukhozoona kuneno kumene kuku atika bwino kwambiri chifukwa neno ndi boma laling'ono kwambiri tikachotsa Likoma the next smallest district Malawi muno ndi neno kakang'ono kwambiri koma mukhozoona kuti kanenoka ngakhale figure ndiyo chepa ikukwana 300 chakuti million koma 350 koma kutengera size ya Ngongole ndi anthu amene atenga average ikuonetsa kuti 836,000 kwacha pa beneficiary mmodzi imene average pene ndiyoposa kumwanza chifukwa 519 kunsanje 399 kubanta 386 even kuposa ku Phalombe so kuneno uku figure iyi ionetsa kuti ku south kuna titenge boma limene anthu atenga Ngongole motsimikiza kwambiri posa ngera kukula koma on average ndi kuneno umene atenga ndalama zambiri chifukwa atenga 900 chakuti 1000 kuposa ndithu maboma ambiri in fact ngasindula kuitsa amene akwaposa kumwera kuno ndakumachinga chifukwa kumachinga it's 1 million pa beneficiary grant koma the next ndi kuneno kumene atenga ndalama zokwana 836,000 kwacha pa beneficiary mmodzi so maboma inawa achichapaka tikati mchafurukoze Karonga ikadachita sobwino kwambiri koma chifukwa cha ng'amba inadzapweteka kwambiri kayo chilala ngati chilala choncho koma otherwise ku Karonga kuchitipa mkumpoto tikhoza kuti rumphi chitipa ndi maboma kuti achita bwino ndithu mukatenga pa average chifukwa chitipa ili pa 1 million chakuti Karongayo 1.4 million anthu amene atenga tikatenga ma average amene ndalama zaperekepera ndiye tsopano ndipite kufusolina limene munafusa kuti ndisanamwere mati
munafusa kusolina kuti mwaona bwanji mutayenda. As a general assessment. General assessment yathu yatipatsa chilimbikitso kwambiri kuti maboma ambiri kukhala chimanga ndizokolola zambiri chaka chino. Alright. Ndipo mene timacheza nawo alimi ambiri amanena kuti paekala azikolola matumba 60 kupita mtsogolo. Maboma ambiri 60 70 80 kupita mtsogolo. Maboma ochepa amene anadandaula ndi monga kati kuthyolo chifukwa cha mbozi. Kumsanje nazonso zinafika mbozi zimenezi amene tinapatsa ngati kuchilidi uko anadandaula koso. Maboma ngati kumwanza kumene kumwanza kuneno kwani mbali ina ya neno chinavuta ndi kuchedwa kwa mvula ya mujeno kwinaso kumene kunati sautsilapo ningoti mbozizo zinadzala dziko lonse koma maboma amene ndatchulapo kumene anadandaula kwambiri pakhani ya mbozi. Ndiye titero kuti koma mukatifusa over 90% ya alimi athu akolola bwino kwambiri. Moti chilingalizo yathu chonena kuti kakolola ido mene tikukaonera chimanga chokha tikhoza kuposa 1 million metric tons alima kunifi imene ili 25% kunena kwina theka la chakudya chimene malawi muno timachifuna ichokera kunifi. So nifi ichita contribute 25% ya chimanga chimene timafuna chitadya. Lero mukhoza kuona pene nanga aibi asonkha zingati mwina mdzaita nadzafusa amega farm asonkha manga chingati agicom asonkha chimanga chingati ma program ena amene alipo asonkha chani chifama tichani amatulozanizani ife kuloza zatu. So tikateza nifi tukamba pano chimanga chokha tichita contribute kosera 1 million metric tons imene ndi 25% ya chakudya chimene amalawi amachifuna. Sipo kapo ayi foja jena ima kuno kwambiri 70,000 yoyo owerengera kuti foja amene akhoza kukwana chaka ma $2 chani sikufuna $4 koma titatenga ma $2 tikhoza kusonkha foja okwana pafupi 120 million kwacha. Ndiye mukhoza kuona ngati kasungu kasungu komanso mudziwa kuti mzimba muone mutenge matopu 5-6 awa kasungu dowa dedza kumene kuku ndiye ni aka kumene kuku nkubwera kurumpi ndiye ni aka kumene kubwera so mangochi. So izi zititsonyezera kuti maboma awawa ndi kumene kumachitika ulimi kwambiri. Tanthuzira kuti ngakhale boma kopanga mapulani yake ankhani ya ulimi kuti ulimi tukuke dzikomo maboma awawa asamatsalire mboyo. Chifukwa kuli nthaka yabwino, kuli malo akuluakulu, anthu amakhali malo akuluakulu komanso mbewu zambiri zimalola malani. Andi mbangwedeso amvula nthawi zambiri amathaso kukhala bwinonso. Maboma onsewa amene ndikhoza nena kuti pa top 10 titenge top 10 Lilongwe mvula yagwa bwino kwambiri. Wawo ndiye osakambirana. Kunzimba pali mbali inake chakunzimba wake wa ku North Nzimba chauko kumene kuoko kunali ka dry spell anatidandalira ndithu anachitikapo koma overall Nzimba yagwa bwino. Kasungu zonse chitukambirana mvula yokhayo. Kudowa yonse chitukambirana mvula yokhayo. Kudedza inadzavuta pang'ono kumayambiriro somewhere in January chakwa lobi ndi kumayani. Koma ababa inadzabwerera mchimache yagwa bwino kwambiri kumene kuso titola ndithu. Kunjinji awu kuso yagwa bwino. Kurumpi yagwa bwino. Kunkhota kota tinalipo nditi mavuto pang'ono makamaka chauko kukasitu uko chakwina kwa alamati kukasitu koma otherwise madera ambiri yagwa bwino. Mangochi ukunso kunaliti mavuto apa ndi apo koma yamaliza bwino ndithu sidalandire nkhawa zambiri. Of course maripoti ena tilandira mawa pamene cyclone Judy kuti kodi inachezerapo inacheza kumene kuko salima nakonso anadzavutika inadzachedwa pamodzi ndi kumangochi chifukwa ndi amene anazala kwambiri ma February kumene kuso mvula inachitana. Khatabe nayonso popeze kuyandikira 2 billion. So mutha kuona kuti maboma amene ababa alandira ndalama zambiri ndakuluakuluso ulimi umachitika so kwambiri.
pamene mukabwera ngati kumusi uku kuti fotokozere yes the bottom tail mutenge mwachisazo kunsanje kuli pasi kwambiri kuposa aliyese ubu ulimi wawo si wachimanga kwambiri amakondolima zinthu ngati mchewere zija kapena ziwero chimanga amalima pang'ono kwambiri komanso nkhani ya fertilizer sana muzolowere so mutha kuona vuto la kunsanje. All just trapped in a burning Tesla. The economy certainly is. And now a movement against Elon Musk to get people to not set fire to, but anakangozigulira kapena anakagula ino bombera nkoda ndonena kuti ifeyo talimbikitsika kuti njira yoyenerera ndoti timpase mulimi chipanda manena kuti mukana ndipasa kashi ndikanalowera nayo kwina kwake production ili mundamangamo usikana tani ate koma mtu chakana kauda daga ndi ngongole ndinife koma yeti sana pange produce panoba mkamanga produce chakudya chilipo
chakuchuluka mitengo ya chakudya itsika ndikuti kukwera kwa mitengo kwa malawi muno kutsika pakhala surplus from both the chimanga ndi zina zonse zimene zalimidwa muja titha kutumiza katundu kunja ndikupeza kuti tili ndi ndalama zakunja. Thank you very much. Anjeseni mungaonjezere bwanji pamenepo ndi mfundo yofunikira kwambiri ndi yayikulu munalimbikira anthu amamuona fertilizer truckloads of fertilizer going all over the country across. At the end of the day mulungu ndikuzavomera mvula ija ndikugwa. Element imene ndikumene nokumabwera zinthu zopasa chidwi zimene akunena amwetazo zokuti anthu amanena ndithu izi zinaziona ine nazimba ndi maso anga kunena kuti mundawu anatsira fertilizer koma mundawu tinasira fertilizer ochokera ku NIF. There was that clear differentiation mumayankhulidwe mwa anthu. Element imene yopita ndi fertilizer from genuine suppliers and from genuine producers. How do you look at it? Dinene poyamba unena kuti zimene chitika chaka chino ndi phunziro osati kwa ife tokha anifi komanso kwambiri amene ali chidwi chothandiza alimi malawi muno. Chifukwa ndikozokuza unena kuti NIFI yachita implement program yodabwitsa kwambiri the fastest ever mukakamba zopereka zipangizo kwa mlimi. Yeah. Chifukwa chimene chimachitika chonena kuti fertilizer abwera ngati lero. Ati uza supply ya fertilizer wabwera. Ife tikupita tukamtenga tukamukweza lole. Within 24 hours mlimi akulandira. Mukhoza udziwa kuti mukhoza uvomeza kuti sizichitika ndi ma program ene. Yeah. Ndipo ife alimi wa makhala pamene paja yekha kulandira sizoti so yafika kwa mfumu amfumu mubwere mawa ndi afumu ajaziti ayachoka kwa pita kubilani ayi fertilizer amafika malo oyera ndithu pa ground kampa office ya NIFI pamene tasankha khala nyapa inu mudalembetsa matumba angati 10 tenganya hospital. Mlimi kumada kwaso ambira amadabu kodi izizi mulero zichitika mdziko momwe zomati fertilizer titukubwera munthu osati matumba awiri kukokala koma matumba 20 munthu kunyamula kumapita nako ndikukathiraso ndikumati patsa umboni monga afukozera amwenda kuti fertilizer uja ndi wabwino ndipo tapita ndipo ndithukuza anena kuti transport imene yalowa mu fertilizer amene uja panopa average kuonetsa kuti pa fertilizer thumba lilonse mlimi ifeyo kuti tikamfikitsire mlimi pamene tampatsa timaononga ndalama yosapitirira 3000 kwacha pathumba. Okay. Ndio muwerengetseri uchoka ku Mozambique kufika kuti imene tamucharge mlimi ngati cost yompatsira thumba limodzi ndi ndalama yosapitirira 3000 pathumba. Ndio kuti munthu amene tampatsa matumba 20 ndio kuti iyeyo ku transport 20 times 3 wasonga 60000. Mukhozo vele ma program ena ndi kuti mlimiyo 60000 makhayo yokaenda upita ukafufuza ngati wabwera kubwerera ukabona kubwerera koma ife iyi ndi ndalama yoti waononga tampatsa matumba 20 ngati ndi 10 30000 basi 100 chabwino because fika kandi ndalama zingati manga limene watengera ndiye zatipatsa phunziro kuti mwina tizikhala ndi chidwi chonena kuti tikamamthandiza Malawi ndalama isamachuluke kwambiri yolowa mu chithandizo chimene chiti. Chinanso chimene mukhozi wona operational cost. Fertilizer amene yoyo tinamugawa pa mitengo iwiri. Ena atenga fertilizer pa 103000 kwacha. Ena atenga pa 180, ena atenga pa 119. Zinatithandize fonena kuti fertilizer yo tinadza kukhala ngati alowa mu contract. Ndiye kuti muja kwacha imachita zache mitengo ya zinthu kumabwera ife titamuteteza pa nkhanyante. Ndiye kuti zathandiza kuti mlimi uja tikalakhala kuti tikupereka cash nthawi yonseyi akadama kugula fertilizer mwachitsanzo mmene ife fertilizer omaliza tamaliza kupereka thumba lili pa 119000 pamene pa nthawi imeneyo fertilizer wina anatafika 170 chakuti 1000 fertilizer wina anatafika 150 chakuti 1000 uchipa anali chama 130 chakuti 1000. Oh my god. Maona ndakuti fe tinaita mteteza mlimi uja kuti popeza tukupatsa fertilizer mtengo ife tachingiratu mtengo ndi uzingo tenga fertilizer so ulimbana anza kukwera kwa mitengo ya zinthu chimene chupereka so
fundo ina ikulu kwambiri imene mwina kuboma ayiona kuti ayichita bwanji ndi amalawiso chifukwa pakhala pali debate kukambirana pakati pa amalawi kuti fertilizer akukwera mtengo sitingathe umugula fertilizer ndiwokwera mtengo kwambiri sititha kulima boma siluchitapo kanthu ine awusenge kuti boma lachitapo kanthu pakudula kwa mtengo wa fertilizer lachita zinthu motani kudzera munifi fertilizer ayi ndiwodula koma wapezeka chimene chinofunikira kwa ndani kwa mlimi chifukwa adati ukhala pa 60,000 koma osapezeka koma mlimi wagula pa 108,000 pa 109,000 koma wapeza high quality pa khomo so mutha kuona kuti mdziko muno mutivomereze sitipanga zinthu katundu wambiri sitipanga mwachitsanzo ngati fertilizer ndipo kufikira tsiku leti dzambe kupanga tokha tivomere azikwera mtengo koma ngati azikwera mtengo kodi alimi azilima azilima nzeru yabwino ndiyotani azipezeka ngakhale ndi wodula so mutaona ndi nzeru ine imene boma layika kudzera kunifi fertilizer ndiwodula sangatsike mtengo mwina mwamwayi chabwino koma kutsogolo popeza timatenga kwina kunjaku kuchika zambiri ife tili mkati muno Malawi kuli nkhondo kuli zochitika zosiyana mayendedwe azachuma zinthu zizitanibe zizikwerabe iyi ndi fact ndiye zokwerazo koma zizitani boma lizipeza njira zizipezeka kwa Malawi moti ife kudzera munifi phunziro limene ena angaphunzirepo mabungu amene ndi aboma amene akugwira ntchito ndionena kuti pambali pa mavuto amene akuchitika kuti zinthu zikudula zikuchata koma kwa Malawi zizitani zizipezeka moti ife tikhoza kutchale chani unena kuti mlima amene watenga 20 bags kunifi tikupanga masamu pa air pa 20 bags kunifi mlima amene yu adzatibwezera ifeyo ndalama pafupifupi 3 million kwazo tikatenga mtengo wa fertilizer 119,000 ndekuti chama 2.3 million ndekuti ikepo interest yathu ikepo ya transport 3 million koma pa 20 bags mlimi walima 10 acres 10 acres azikolola 60 bags per acre mlimi amene yu apeza mabagi angati 600 bags akagulitse pamtengo tegeze chifukwa kutsogolo kuchimanga chichipa sagulitsa so anthu 100 tegeze agulitse pa 50,000 30 million mlimi amene yu 30 million akachotsepo 3 million ya nifi atsala zingati 27 million akachotsepo 3 million ina mwine amene amalipira malebala ganyo chachani atsala njani 24 million achotsepo 3 million imene anachitira haya munda tengo exos wake nakasathu amagulitsa minda ndachitira haya atsala njani 21 million now mukhoza kuona kuti uyuyu uluonena kuti fertilizer anali wodula saumva chifukwa wani wapatsidwa fertilizer ayo pangongole wangotenga ndalama zimene anagulitsa nkukabweza kunifi pa 21 million yatsala ija atenga 10 million asunga nyumba atenga 11 million akugula fertilizer wake wa chaka cha mapa okay programu hii ndi kutakata ndi mpamba wa nifi yukufikani kuchokera ma wireless ndi makanema ambirimbiri ndi programu yofunikira kwambiri tukamba za chakudya pano ndi nkhani zina zokhuzana ndi ulimi sitikunamizana Malawi kuno tifune tisafune cheni chimene chili paphata pa moyo wa Malawi ndi ulimi so nkhani zake zimene anifi wasuti ntchito yawo imamkhala ya ulimi ena amadabwa kuti kodi akukokomeza bwanji nkhani za ulimi ngongole zina anasiya kumene kuti fikako nifi imabereka ngongole za mitundu 27 almost 30 now iyi ndi modzi chabe ya mtundu wa ngongole imene kunifika komano mukhoza kuona kuti ife sitikufuna tizizungulira nkhani ndikumanamizana out of ngongole zonse 27 kandi 30 zimene kuli ngongole za ulimi zimene zo ndinazo chidwi kwambiri chifukwa mavuto amene akulimba kuno amene amachulidwa kukwera mtengo kwa zinthu kusowa kwa forex njala phata lazo zonsezo zinazo ndi ulimiwo ndi chaka tikulimbana nazo ndi chakaso kunifiko akulimbikira kwambiri program imene so ndimafuna kuti tichite move forward koma tisinatero ndimafuna muyankheno clear kuti mutamaliza first phase of the monitoring chitunzi zimene mwapasa Malawi mwachindunji chikhala chotani very direct, clear and short answer.
So the picture we have gotten chithunzi chimene tapeza pa kuzungulira koyamba mo mwatsatani kapena mwachindunji ndikonena kuti kukololedwa chakudya chomwe tikhupira kuti chitikwanira. Mafactors ananenedwa zina zopanga mitigate koma chithunzi chimene tapeza ndichonena kuti kumene ifeyo takapondako anifi kuthandiza kuti papezeke chakudya chimene chakwanira. Right, ndeni ndinafuna yamulakira anthu ngati umenewo. So the next question pamene tupita usogolo tibwere kunkhani ya misika. Chakudya ndi chimenecho minda ndi mmene mukuonekera kutheka kuti anthu akakolola anthuwa pali challenge imodzi imene amakumana nayo. And challenge imene yoyo ndi amgonagona almost like imene timakumanena ndi njala. Mulimi amakumana ndi vuto la misika. Ndiye ulendo uno ndi mmene munena kuti anthu akakolola anthuwa tukamba za ulimi ngati business. Ulimi wa business. Therefore msika is one of the most important things, and is msika umasowa mapeto ake anthu amagulisa kwa mavenda adi maxima oneka kuti ili kuti kodi anifi anthu awawa alimi amene atakololewa zimene zili mongole afunika kuti agulise akhaidi drama abweze gawo limene lili ngati nifi mukumaliyang'ana bwanji mulimi akapanda kugulisa pa mitengo yabwino zimvuta kubweza mongoletu andi kulemera kukhala kokanika. Ya tiyankhe anifi tikuiona nkhani magawo atatu nkhani ya misika. Okay. Gawo layamba tione kuti boma layankhako kali chifonera kuti mbudget imene aphungu akukambirana panopa adimali apatsidwa 53 billion. NFRA apatsidwa 60 billion. Mutakuona kuti ngati zatizaperekedwa mnthawi yabwino ndalama zimenezi tukamba za over 100 billion. Yokulira mbewu kwali michimanga. In fact chimanga chimene anifi talimitsa chicha pachapa mudzi tsiku la lero tsiku la masamu tukamba za kuti ifeyo tasonkhako 20 million bags ndiye kuti 20 million bags atakhala kuti alimi afuna agulitse ndiye kuti ndi mabiliyoni ndi 2 ochuluka chifukwa tingotenga ngati 40,000 pa bag ndiye kuti zimwina zikhozo mafunika mwinabe chakuma 800 billion kumapita uko. Ndiye kuti adimakiyo singagule chose mwina ikhozo gulako mwina 10-20% echimanga chimene chili midwecho. Msika wachiwiri umene tikuona ndi amalawi eni. Msika umene ndi sika sodalirika kwambiri. Tukathoza kuti amalawi aza amalawi. Chifukwa alima amene alima ndi 63,000. Ndi amene alima amene. Amalawi chilipo angati 20 million. Ndiye kuti msika number 2 ndi amalawi posadikira kupita kwa adimali misika yathu imene timakhala. Ndiye kuti chimene chofunika nchakuti boma lipeze njira yone kuti alimi athuwa azikagulitsa okha misika chimapezeka m'madera mwathu pa okha. Koma mitengo yoyenera. Osati kudzera mwa venda. Mukhozi wone ukamba kose kuti uthawa venda. Njira yachitatu imene tsono imene tutsata ife ya anifi imene soboma mwina likhozi ubwerekerako. Takonza ndongosone kuti tipereka ngongole imati off taker loan. Tikati off taker loan ndiye kuti munthu amene afuna kutenga ngongole kunifi kuti azikagula mbewu kwalimi koma pa mitengo imene boma lakhazikitsa. Ndiye kuti zitengera unduna wa zamalimidwe kuti usanathe mwezi wa April kapena mwina songa zingayende bwino pomafika pakati pa mwezi wa April akhazikitse mitengo yovomerezeka yogulira mbewu. Zikatero ndiye kuti mlimi zimpatsa picture kunena kuti ndikamapita pansi kukagulitsa chimanga changa tekeze osakhala wadima kandu kagulitsa kwa mkandu kandu kagulitsa ku Chinthembwe pansika kuchisi kandu kagulitsa ku Borero msika woyenera mtengo woyenera chimanga changachi ndizikagulitsa mwina pa 50,000 kwaje pa thumba la 50 kg. Akayika mitengo imene ijayo ndekuti mlimi zimuthandiza kuti akapita pansika munthu wina mwina akunenera kuti atichita ni 30,000 thumba adza kuti ndiubereke chifukwa mtengo umene boma lakhazikitsa ndi kuti ndiwo alime aja akadziwa bwinobwinonso ngakhale vera atakubwera kudza kugula pa nyumba pawo. Ampatsa mtengo umene chifukwa boma lanena kale kuti mtengo umene ndikufuna kuti ugulitse ndi kuti ndiwo ndiye kuti zitithandiza pamene paja.
awa ni mapulani apafupi ndafotokoza kale adi magi ila njendera mantaya bwino monga boma lalonjeza ndi NFRA. Number 2, alimi adziwe mitengo yoyenerera yovomerezeka imene ingavomere ndiye kuti akamakagulitsa kandi kusika agulitse mtengo umene uchi. Number 3, ife ya nifi ti anthu amene tizapatsa ngongole acha kuti akagule kwa alimi tiachite kalondolondo policing. All just trapped in a burning Tesla. The economy certainly is. And now a movement against Elon Musk. Kani ya ulimi wantirira jagai ndo yamba ndumene undaone nawo omwe nifi yoka ibanga initiate ta mundu na wamalimibe
za anthu amene ali m'madera amene muli mukale yayi muli mitsinje muli sosi ina iliyonse ya madzi koma mwansanga andituna kuti azipange organize m'magulu amene sakuchepera anthu 50 sakupitirira handiza anthu amene achawo so chikauti chikubadwa gulu lithandize mwansanga chifukwa tikudziwa kuti anthu aja salima malo akuluakulu ndi ang'onoang'ono halfway chikamwayi mwina waneka koma ndi kuti anthu amene aja kuti along that stream muside because kuchita hiti mwina 50 acres muchita nayo 100 acres muchita nayo ndi kuti ma green belt along ma stream ngati imene muchamo. Legi yachiwiri ndi legi imene tikulumikizana ndi Ministry of Agriculture Department of Irrigation department yone za ulimi wa nthirira umene kumene kokonso ndi ma partners ena amene ali nawo tilumikizana nawo ifeyo kuti tiwapatse alimi amene ali maskimu okhazikika kale so kuli term muchingereza kuti supplemental irrigation inotheza mbiri ulimi wa nthirira timadikira kuti mpaka anthu amalize kukolola za ulimi wa mvula ndekenako tipite tikambe panga so kuli concept imene ya supplemental irrigation yonena kuti sitinamaliziretu za ulimi wa mvula talowa kale kuna kulikonse kumene kuli chinyontho kulikonse kumene kuli source ya madzi mwansanga alimi akhaso organized through ma schemes amene ali kumene kuja kuti tiwathandize kuwapasa zipangizo za ulimi wa nthirira. Remember tinanena amene makamba muja kuti taona kuti kolowera ndi kuzipangizo siku ndalama mbuye mudanena kuti ati apatsa ndalama koma ndalo kumene kuja tiapatse zipangizo alime madera mmene moja ndiye kuti tikunena kuti cycle imene ikuyamba April May June July tikamati akumaliza mai paja anthu akukolola akulowaso ina cycle yachiwiri apange July August September October mwina mpaka na chakuma early November pamene bokota masula nipo mukamati zipangizo challenge imodzi imene alimi ulimi wa nthirira imene kumapezeka ndi zipangizo zozeni machinery solar pumps ndi zina zoterozo mbuyo musizi kumatheka kwenikweni anthu tikunena pano akugwirisa ntchito mautakeni amagwirisa ntchito njeni matichani ma trade pump zida zovuta kwambiri anthu amafuna atakhala ndi mapampu andi mapampu ndi amene angathandize anthu kuthirira nde ulimi wa nthirira ukhali ndi mapampu ko element imene iyi ndi zimene munenazo kuti kuyambira April ili bwanji ndwalekere bwana ngatengepo chokondweretsa nchakuti ife anifi njira imene taona kuti itithandiza ndiyo tsamira pa anzathu riding on partnerships riding on solid and tested partnerships mwachitsanzo amene tigwirana ntchito imene yanzathu a SFRFM amene anatipatsa fertilizer aja ndi amenenso atipatse fertilizer ameneyo nawonso amakweraso kumsana kwa ena opereka mbewu komanso mankhwala aja ophera tizilombo ndiye kuti tikamati tutenga package kapena kuti phukusi lompatsa mlimi la ulimi wa nthirira phukusi limeneli lizikhala mbewu momwemo fertilizer momwemo komanso mankhwala opopera tizilombo momwemo chokondwetsa china nchakuti so tinafunsa ndi anena kuti nkhani ya mapampu tukambira nkhaniwa water pump solar pump kapena motorized pump zonsezi nzotheka ndiye kuti tuona kuti nchifaitana kuti alimi wapopeza titsindike ngongole ya ulimi wa nthirira amene atenge mwina May June July ndiye kuti abweza patatha miyezi 4 mukatenga May ndiye kuti mubweza August mukatenga June mubweza September mukatenga July mubweza October choncho msingwayika miyezi imene chifukwa tutengera miyezi imene mwakolola mwagulitsa si nkhani yonena kuti yayi ndidzabwezera kachamawa ayi chifukwa kufuna ndalama izungulire kwambiri nchifukwa yake mujama ndinena amweta target yathu ndionena kuti ngati zingatheke phase 1 yokha imene yamba April May kukafika mpaka July August ndikuti itafikira alimi osachepera 100,000 zitithandiza September kukafika December ndikuti ukamba soza alimi 100,000 ndikuti maekala olimidwa 50,000 pa phase iliyonse phase inayo 50,000 ngati 100,000 so nzizone kuti takonza kuti mlimi alandire full package mwina tilengezeso pano kuti izizi ndi zanthirira zokha koma September tiziti ukuyanthirira ukuyalime akumunda
chifukwa tikuyamba September chaka chino ya mvula pajali nakhala kudandaula kuti mamba mochedwa tiyankhire chifukwa mwina anthu aja azifunsa kuti kwa chaka chino chata mochedwa iyayi tiyamba September kuti pamene tizifika December tikhale kuti alima akumunda tathana nawo so ya mvula yonso nayonso idzakhalanso chimodzimodzi kuti kuyikamo fertilizer, kuyikamo mbewu, kuyikamo so mankhwala chifukwa alima akhala kudandaula kuti mwetsazo ena amene kuti koma fertilizer mtani ndipatsa koma mbewu ina ndivuta kuti mbewu ina kuvuta ndi fertilizer jamwatani nayo zovuta ndiye tufuna kuti chaka chino amlimi timusamale mkumbuyo komwe akwatiwe mkumbuyo komwe mlimi pali mwambo umene amati kukwatiwa mkumbuyo komwe zonse zili chile zili tayari apa solar bado simunapa masuletu pa solar pump solar pump imeneyi mujanenera kuti alima azikhala 50 kufika 100 ndiye kuti zapatsa mwina mapampa awiri kapena atatu kuti malingana ndi ukadaulo umene azilipatsa akundu na waza malimidwe makamaka ku department ya nthili chifukwa zinena kuti amene alili awawa mujanenera amweta kuti nditsindike alima amene tiwathandize asachepere 50 asapitire 100 akhale mugulu ndi azitenga mtsinje nditsindike mbali ndi mbali kumapita nawo mpaka amene ati anthu 100 sifuna kuthandiza munthu wina ndikachitsime kake kwa yekha wina basi tizimthamangira kwina ayi zimenezo zwayi tufuna tiyambe kukhala organized ngala Malawi tizichita zinthu mchigulu kuti tikatero tiyende mtunda wautani ndiye pampuyi ndi mbewu zija zizikhala gulu limodzi zonse ni ngongole yobweza akakolola chimangacho kapatha njifaike pampu isi upita kwa munthu paikha anthu 50 aja mwina akhozilenga mapampu awiri anthu 100 akhozilenga mapampu atatu kamena 4 malinga ndi mmene alangiza aperekera upangiri wake kuti ndi malo amene akulima awawa mwapatse mapampu atatu kutanthauza kuti no cost ya pampu ifa pampu ndiyodula ndiyodulira kuti cost ino yachidwa spread over anthu 50 onse economies of scale anthu awawa they are enjoying pachingelezi kana economies of scale kuti chinthu icho chigwira ntchito malo akulu kwa anthu ambiri ndiye kuti aliyesa asonga pang'ono usena nkuti timpatse uyu kapampuka komanso nkuononga inuyo muone munthu azilima hafu ekala timpatse pampu wina hafu ekala pampu ndiye kuti anthu 100 mapampu 100 ndiye kuti tapangapo chake zosagwira ndi program yakutakata ndi mpamba wa NIFI imene ikufikani kuchokera kunoko kumakalema osiyana kuli ili pa Times, ili pa Zodiac, ili pa MBC, ma Facebook ma radio ndizina zoterozo panopono ndi masule tinanena tikupitirira kuchita zomwe tikuchita ya kukambirana amene makhala mukutsatira ndikhulupirira kuti mukudziwa chimene takambirana so far pali uthenga wabwino kwambiri kuti m'mindamu zikuoneka zabwino mmene zayendera ngongole zifetereza kumene wapitako zikuoneka kuti zikhala zotheka ndithu chimanga chaka chino chilipo koma madera ena sichikhalapo ndiye nkhani yake ndi imeneyi yanthirira nambala imene mutiimbire ndi 0882 115 840 ndikuyibwereza 0882 115 840 0882 115 840 nambala imeneyi ndi imene muti tukupemphani kuti ngati mutakhala kuti mukufuna kulowa nawo program imeneyi mukwanise kuyankhula nafe programu iyi nde nanena kale kuti nambala yoti idikiritsa kale ifatikatsekula manambala masino nkhani zimatha muno timayenera kuti tizikamba ndi anthu amene akuimba mafoni muli bwanji bwana mukuimbira kutiko ndikuimbira kuno Kasungu phone number yanu tipatseni paja timafuna kuti tikatha program tikuimbireniso 08 awiri 40 50 918 dzina lanu mwatinda Same Mandira ku Kasungu yes yakulani sir ndaisatira kuno kondiri program imeneyi chabwino ndipo azimene akuchita NIFI I think zikhoza kuti sintha kwambiri na malandi mafuka amene tikubana nawo okay ndemanga yanga ili poyamba pa mbewu zija anena kuti mlima akagulitsa
ninali magazo akuti bwanji o anifi mina kuperekera ngongole mujama chitira amakampani ya Ford yanga china Alliance JTI kuti alime ajazo wasatira mbeu zijaza kolola iwo akhalindi njika yawo special kuti alime ajawo mbeu zija akagulise unifi. Okay. Akagulisa unifi kujande kuti anifi aja agula mbeu zijazo kena kontu kuchosapo ngongole zija alime anatenga zosala zikuwasalira ali. Aha. Maganizo anga na mine chiwiri. Inijaka jata nachata kuma yuti personally, of course I'm a teacher by profession. Yeah. Okay. Ndi solar pump ya 200 watts. Okay. Imene tinachita kuna ukauli wanchilira. Right. Kuma ndi machepekeka kuzipanzunga ki fertilizer di mbeu plus mankwara. Okay. Get mati depends kuti ngatunga kale koteka mena ukambira kwa program live tuiona nini ngatukoteka kuti April hii ayesese kumansanga kuti chinyondo chisanate fonde uzina zitakudala bonopo zitakumera kwinako May June pamene mwezi tawazana uzapitiza ndi pampu mukutantha uzamtirira sopano mwantira swapo yapa ndapanga komitiza kuti alimisika akaipeza kuti akalindi mokosati adalire so adimaki kumaniwo inenge ajefwa kwadzo alinjira ikodiyama natenga ngongole aja mbali imeneyo inamveka koma iyi mbali yomalizayi mukuti April atani April achite kumachawe chikuti vota kwa minomalali ndichitoti tutapanga apply maloni koma kuti zikasheke zimatenga thaya idali kwambiri pamene tikumaphonya game so timene titalifi mena ukabila za April rese 1 April anthu ayamba kuthamanga chani kuthamangisa za mafayo ikamati mina mid April ikhali kuti maprocess ose adatani atheka panga proof ali na apasa zofunikira kenapo kuma anthu aja alinaja zikapanga ulimwanti. Very good. Na mafunso anu ndinde magazi omwe zamveka zazilandira phone number yanu taitenga. I think ababa irani akuyankhene ayankhiratu straight tayo mwe ndikuthokozeni kwambiri abana. Thank you very much indeed. Ukasungu kumeneko ndikumene tayamba nawo tayamba ndi maganizo akuthwa kwambiri koma it's heavy work now. Nifi mkhale ndi misika yanu katundu muzika tinganokha mugule mubweze muchose ngongole mwapase profit yayo inuyo zimene muchite nazo mbeu zino mukhale control. Ya maganizo anzeru akuya kwambiri tidawaganiziraso kuti mwina tikhozolowa mu arrangement imeneyo tipitiliza kwawunika maganizo ameneyo chifukwa pali zituwiri chimene mwina mbuyo mutima sira osapanga choncho kuti alime aja mwina amakhala ndi kukonda kwawo kuti ndigulitse nsanga mbewu kapena ndisagulitse nsanga ndidzapange ndalama zambiri kutsogolo ndiye kunali konena kuti tikapezera tunsika ndiye wansika kuti amakhala ndi njala kuti inu mdabiuza kuti pakatha 6 months mudzatipatsa 40,000 metric tons ya chimanga ili kuti ndiye tupita kwa mlimi alaya ine ndidzagulitsabe so pamakhala anthu achoncho koma ngati zuchokera kwa alimi ngati yawo ndi nzeru imene akuona kuti itha kuthandiza ndiye kuti kuyamba ndi alimi amene tiyapatse ngongole ya ulimi wa mvula umene ukubwerapo tiyambapo nafeso kucheza ndi ena kuti tione kuti kodi tikhoza kukwanitsa kuifikira motani. Okay, mbali ina ya funso ija muichite hodi titengeretu I think mauje mafunso awiri atatu. Muli bwanji bwana? Mukuimbira kuti? Imbira kukasongo kuno kwa di entondwara. Mwaziona zijadimana na kuti kasungu yatenga namba 2 ndalama akufusa so yokera pomwe. Phone number yanu sa? 092 17 92 ma 8 Very good. Zina lija? Maliko Mwale. Yankulani bwana dziko la Malawi likumvesera inuyo. Titokoze kwambiri anife boba muzao mubiriri.
wabe ngokurabinyirize cyane chabwino kungwathu wanthundo analize ntholera kumana nivuro nezinthundo yose di balibe nifemene wina watengako sevanovo ndetiti mavuto kuti woritira makhunzira kogamuzi ndikukhumvira abaveruzerera sopano ukasunguku mesa nduja uli number 2 pitiriza ndokumvani ndikungwe limene idachita kuno kweza ngongole 2023 inyikokerapo pakananalandirako ndithoyina ndalama ndichita kukabwezerako kose koma 2024 vayendera maliza pana so chigawo chino chachiwiriso chino zawaduka sagathandizika kawo ngungazimene atipwetekera kuno ta yonse anthundo wanu valibe kumene watenga konisi koma alangizi alipo kumene koko alangiziriri nawo anifyo awanifi limayendera ku tawuni kukasungu chabwino ndakumvani sara programu wawo minaliganizira kumwa changu kuno minanafika kutenga bindule nawo lindolubwerawo ndakumvani ziko mbwana kumene kukwathundo ala kumeneko akuti nifi nditu ta yense kulankhula kwa iwowo akuti kumene koko kulibe sanapindule ndeni nanena kuti titengepo mafunso awiri atatu titenge omaliza kuti tiyankhe chigawo chimene chichi mukuyimbira kuti bwana mama ndakulandirani program yathu pa kutakata ndi mpamba tandiuzani dzina lija ndani mwati Aruthi kunzuzu ndiuzeni namba yanu nsanga 092 ya 54 800 84 mukuti bwanji kunzuzu mairuthi ine ndimalima kunkhata ndimalima mbunga right amaso ndingidandaulo zonse zimene mwayankhula zoba ndazifisa mbiri koma vuto lake ndiloti anisi malipesa kwambiri ngongole ineyo kuteko nalipesa zoti ndengeko ndrama 5 miliyoni yonse kumunda ndiwonjeze koma mpaka na lero sinalandire process nda ena kana tenge ndiye chonde ndithandizeni enafe kuulike chimaukonda inuyo ngongole yanuyo inathera potani ngongole yanuyo munafika nayo pati mwati munayamba process yochita apply inaipanga yose nathana nayo kupereka zimakalata mpaka nanituma pita ukase kulisa maakaunti nase kulisa mpaka napama litiro limene munayamba zimenezo kuyenda kunkhata bekuyenda ati hayi tipasani January simatha February mpaka lero mali mapapa ndavaoisa kani tapeka kale ndrama zo malire nditowani ndikuziwa kuti nasasa tipa mguru mene nasasa pia ndrama kumalichi kapena za tako ndakumvani mai funso lanu labwino kwambiri mumvere pa wireless pomwepo tinakula amenewa akuyankhani ndithu munthu kuyamba Novemba lona kulo sanalandire nkhani yake ya mtundu wanji komano ndizimene tikufuna titenge funso lina then tipeze mayankho muli bwanji moyo ndikuyankhula ndi ndani mukuyimbira kuti
yanuyo bwana usamaende mukalema wamodzi chifapena kumamveka pena ikuma sizikulondeka tapeza ndimalo mwimema wamodzi muyankhule pamenepo pali bwino ndikutokozeni kwambiri kwa basi uko kumalingunde mapangapo pamene papa thandizeni mayankho ikira akutokoza kumapena pake palinga nusu kavuto zikoma kwambiri Patrick pali kaja kwanthu duwala nadataula kuti kumeneko TAS tiwayankha programu isanathe chifukwa ngati supervisor akukasungu akumvetsera atipatse data muno mu studio ya anthu amene alandira kwa tiye twala chifukwa sitikhulupirira kuti tiye wathunthu angakhale kuti sadalandire koma atati mbali yawoyo mwene koma osati tiye wathunthu chifukwa tinayesetsa ndithu kuti tiye aliyense agwirepo pang'ono pang'ono ndiye mwakamba nayo akuti atitumizira tilipo tinauza azimvera moti ngati sakumvera ndiye kuti ntchito yavuta kwambiri pamene kuti atumize tiyankhe msanga chiona chake koma kumbali ya iwowa ndiye kuti tafika mwapadera chifukwa ngati takhala kuti tikhoza wathandiza natseke pofika pa 31 akhale gulu loyambirira pa nkhani ya ulimi wa njira chimodzi za amayi ajaso akukasungu akumzumba mzuzwe akulima kunkhatabe ampunga kunkhatabe nawonso tatsatire chifukwa mpunga winaso yofunika kwambiri ndudza kuti ampunga season sinatheretu siyana ndi ampunga adakachita beziwiri zitatu kuti amene onso tafike tione kuti tathandiza bwanji nambala sitatenga nambala tatenga amatinda wikena Ruth Munthali I think tinatenga nambala imene pa yomaliza imene yachokera kumalinde ayamikira programu iyi zikomo kwambiri ichi amene muli ndi mawu tilimbikitsa kati patsani timayamika chifukwa zimenezi tili ndi Facebook page amachuluka podandaula olira otukwana mukathandiza sabweraso yayo sitidandaula kupeza zimalira zaenda basi akhate khumi aja akangobwerera mmodzi ena zimachitika kwambiri akale koma kupangiro umene anena onena kuti tizipereka kwa anthu amene ali ndi minda tidandaule chifukwa chaka chinocho kuti tipereke amayamba kuvomera ndi amfumu amudzi kuti uyuda ali ndi 10 acres patseni matumba 20 ndiye sizimatimwepo amfumu amudzi timapita kwa group ngati achitatu uyu ali 10 acres ineso ndakaona agroup ajaka amene mpatseni amakamaliza ndatiye kusaidi ngati anthu atatu awa pezeka bekuti munthu wina atatenga matumba 8 alibe ndi munda omwe ndekuti ngati ife chifada awo zilatu mmene timapereka upangiri wa timakapira malangizo ndi dongosolo la chaka chino
ndekuti uyu tikapeza nthawi yokolola kuti sadalime munda analibe koma fertilizer ali atenge ndekuti feti ndi anthu atatu kuti tione nawo zochita afumu agulupu ndati atifotokozere kuti amasainira bwanji zinthu za munthu koma maisa pamwamba pa zimene zonse kumapita agriculture ukayeza munda ndiye milandu yokhayo somwe itsazo ngati wa agriculture adasaina fomu yamene tikamfunsola munda umene udakaona ino mlangizi wathu wa ife munda amene udaka chifukwa kuti mmene tilayichunira program iyi pali ya anthu amene ali ndi mafunso oti ayankhe tisanathane ndi uyu koma pali ni mafucheni ya anthu oti ayankhe chifukwa yake pempho lathu ndionena kwa alangizi athu kwa mafumu komanso kwa alimi amene muzitenga kuleza nife kutsogoloko musatengere masewera dokoso limene takhazikitsa chifukwa anthu aphunzirira pa inu kuti zinthu zisizosewera chifukwa ife yonse tikuchita nawo masewera chabwino nditenge raundi ina nthawi kuthamanga kwambiri nthawi ya wireless ndi choncho yapakanema muli bwanji mukuimbira foni kutiko Mwanza tiuzeni dzina wawa Ligowero okay Aligowero titandizeni nambala yanu kuimbiraniso ikatha program 094 268 ago ambulani okay chabwino ai ndikuthokozeni kwambiri amene Aligowero kuyankhula mwachidule iwo alibe funso yayi koma ndi ndemanga kuyamikira makamaka kwayira amene wa anifi pachifukwa cha zinthu mmene akuchitira maprogramu awo ndi zina zoterozo ndikuthokozeni kwambiri Agowero kumene koko ku Mwanza tione apa kuti tikulowera kuti mu manji ndikuti kumeneko nambala yanu 091 364 778 oho yanga ni ndemanga ipereke ndemanga imene ndiwathokoze akulu anisi wabira ntchito tamandika madera mwathu amene anatenga ngongoli tikuona kusintha kuphatikizapo anapanga chiganizo chabwino kuwapasa fedeza karata zapasa ndalama imanenedwa ijanthu akanagula chakudya ndiye ndiwathokoze kwambiri anaganiza bwino ndipo ndidzize zimenezi zikuwatu likhoza kusintha ena ife sitinalowa nawo koma nyengoibwerako itipanga zoti nasi tijoine nawo zitithandize mene athandizike anzathu ine pita mulio kwa chinama kumwayi simunalowe nawo chifukwa chani sindinalowe nawo ifando domeko zache zimene zimanenedwa azilangiza amakhanga takuti opyesa ndiye chifukwa cha kumantha tinaopera patali koma tazaona kumapeto kuti zinali zabwino chabwino malingana mwaziona kuti ndi zabwino chakumapeto ndikuthokozeni kwambiri abwana ulendo uno musakaike lowani ndipanga zimene zakankwazira ndipo ndiyazikira kuwapitirize bani zikomo kwambiri ayi munthu kumayankhula zoona kuti ayi ulendo uwu wapitawo zatidutsa zinthuzi chifukwa chokuti amweta mwayingwa khani autanali ndi mali zichatina kumana nazonso kutyolo andi bwana Jeseni anazali nazo kuti chidodo anthu ndize akunena kuongwera muli bwanji bwana ndilipo mkuti uko kota masambo yo zina lija chiyembekezo kasende achiyembekezo kasende tipase phone number yanu 0 67 49 yeah 024 maziro awiri folo kukota kwa masambo mukuti chani efe ofuso
Funsani. Tunalandira fertilizer oyamba pa klabu yathu mba 10 February. Ndiye mpaka na vanova fertilizer wachiviri ngati wobereka tisanalandire. Ndiye funso lathu nomali koma nde hayo shake yaluyo nde tuola morani. Amene munalandira mungati woyambayo. Tunalandira 1,500. Mulipanga? Ndiyo munalandira marumba 25. Ndiye pano mpaka lero simulandire marumba ena okulisa. So pano kumundako chimanga chili motani. Kumundako kuli mbewu ili bwanji kumundako. Mpaka na vano wangu lifereza sana bwelo. Oti atakupasani fertilizer panopo athandizabe? Athandiza. Bwati? Zikomo ndakumvani dikirani pa wireless pompo akuyankheni tsopano ilili ndachangu ili. Ndiyankheni kwa masambo mkhona kota. Ya mwachangu kwambiri tatenga nambala yawo komanso chimene chakilimbikitsa nchoti chimanga chawocho nchoti be akhoza kuthira wachiwiri. Tiyesetsa athandize wiki isanathe imene tiyambe mawali. Ndiye kuti tifunseso mati aja akulima soko nkhati abe aja. Tione kuti ni magulu amene mwayi wopatsa fertilizer udakalipo. Tifati tsindike kwa Malawi kuti fertilizer amakhala wophwekerapo msanga kupereka kusiyana ndi ndalama. Chabwino. Mwisongolabe imeneyo. Muli bwanji muli palaini? Muli bwanji. Ndilipo kuti kumeneko. Kunchinji kuno. Dzina lija. Thomas Kwekwe. Phone number. Phone number. 0 Bwana dekani tanena niso. Ataitenga. 0. Hayi basi siyani akuti aitenga. Mukuti bwanji kunchinji. Akuchinji kwa mulo bwino kumene kuli bwanji. Kuno kwabwino mukuti chani nkhani yake. Kani ndiku sonofandira kusako. Kuso ili ndilo kuti kodi mundu akafuna kulowa ngongole imeneyi ama tajidwa ngati ufuna utenga tiki 1000 upeka ndalama makuli olowera kapena amangode. Hayi kuso abwino basi inu mafuna mutatenga nawo ngongole. Chabwino. Tanafikire watu kuno baya kwa kuno tanafikire kwa mafaizi ya leo nao. Kodi kunchinji kwake kutu? Kunchinji kwake kwati tanafike kwa nkanda kumene kunachulidwa pakati kati hapo. Ndi anifi sanafike kumeneko? Anifi sanalipeze kuno limangomvera pawaile. Simunamuonepo mlangizi wa nifi chikhalire ni chanu inuyo size yanu? Sanamuone. Hayi tamvetsa mwati tisanafike kwa nkanda pambuyo pa? Limali bakaigwa chabwino. Ndili yakumamizi bewo mabe belinga yatu nkaigwayo. Very good. Chabwino ndakumvani akuyankhani pa wireless pompano nkhani yopasa chinthu imeneyo anifi akumanena kuti tafika kwina kulikonse ndipo palibe dera limene tasiya koma inu muti kwakaigwa kunchinji sanafike tione kuti akunama ndani. Muli bwanji pa fonipo? Ndili bwino ndikuti uko? Kulilongwe. Dzina lanu? Nambala ija? Ayo ndi 0 Very good. Yankulani bwana kunkhoma huko. Inuyo mukudziwa kwa anthu amene anatenga fertilizer kunkhoma?
ndiye anatenga wambiri amatenga kumgoli mindayo yori sanga tiyetereza inu mwafuna fetereza ine ndi mafuna singalembese koma ine ndi mafuna sopano simunalembese ndiye mati abwere bwanji ayi zindukamba mangana ndi ngati izo nikubwerayo kwambiri ndiye mulembesano chabwino ndakuyamikirani kwambiri kunkhoma uko kalembeseni fetereza kuti akupezeni ndiye kuti mulowe nawo mpulogalamuyo fetereza sakangobwera popanda kuti inuyo munalowa nawo mpulogalamuyo pezani ndondomeko ya njira zimenezi titenge funso lomaliza tiyankheso pamene papa muli bwanji muli bwanji ndikuti kumeneko Bwana Simon mukuimbira kuti kusina Diamond kuimbira kuno kunkhoma Nkhoma ikhaikhayo chabwino ya phone number yanu 0 51 yeah 34 yes 300 very good yakulana Simon ine mafuna ndifusema bwana navengapo nisendi ndongethulo thandisa kwambiri oho ineyo ndairenga 2023 nali yaulimi adatiuze kuti tidapanga apulaye tidapanga myezi yosama katipatsa Mei nayo yoti yathakale chabwino tidapatsidwa ngongole jakudapezeka kuti adatiuze kuti imene ndiya business koma sizindasanyirane koma adangotiuze kuti mukachitira business iti miseri mafuna chanu yaulimi oho ndekupezewa kuti tidawadandauliwa kuti ateru sinati ngolimira 2024 kuka mu 2025 dandaulo watulo sadalize chifukwa amali kulita ngati mene timamvera simene zimafunikira kwalangizatu timakhuzira kuti bungo la nisi ndibalabwino kwambiri koma bamnena kuti kazikulitsa nichimanga katapirani silate tikwaje sitilimisa zande patsumba koditi ina America zamiza nde mari kwina tirango tindafoja tibwezezaye kuti lolere buloi sizuteka kodiko nkhani iti ilonde bwinobwino inu mukuti munkafuna ngongole ya ulimi koma anakupasani ndalama koma amati ndi za business za ulimi koma inu malo mwake mutatenga ndalama zija makali mafodya sidapanga business for nthawimeyo idaloti tidapanga business achimanga kugula koma chimanga timagulitsa mochipa pano chimanga chutulogulabe moto zimene zidachitika ndakhange zatisokoneza program nanga sidaloti za business isteyo sokonekera kufuna zauli tsopano mutu wankhani ndionena kuti mutatenga ngongole ikuvuta kubweza ikuvuta kubweza nkhani ndi imeneyo yokuti mukulephera kubweza beza tumabweza umatikawo umati mafuna tiapemba kuti kodi siziteka kuti kungopatsidwa ngati isteyo tipatsidwe mpara oriti ngo tindafodi amene tidatoyambikeza kuloiti mmalize yonse ifapa kubweza ngongole yatitsati yako pang'ono koma rukupekisani kuti America zamiza kuti tazikulisani fodi ayi kumavenda tiolika yoti mubweze ngongole mumalize then madoko tiuziteka kungololera tingotumiza olobero limodzi ndalama zatuzo zitakhala kuzinda timali zinakunisi timali kodi tikuteka lero ndakumvani tsopano mukufuna kuti pakhale mgwirizano pakati pa inu ndi anifiwo okuti ngongole iti kuivomera ndi yathu koma anthufe tikutakata pa ground tidikireni tikagulisa fodya ngongole iyi palibepo apa mabelo awiri timaliza mukutero ayi ndakumvani chabwino ndakumvani sala tilinawo akuluakulu apa akuyankhani amene alangiza akukana kumva sakumva alangiza akukana sakumva nkhaniyo akukana chabwino ndakumvani chabwino atatiye nawo makusa amene lomaliza ndi limene munthu anathu anatenga ngongole atakata khanga kuti anapita nayo kufodi yaku nkhaniyo njocholowanika komano akuti tandimverani ine ndi fodi ya uyu tisiye nditinde belo limodzi tikubwezerani
Ayi zikoma kwambiri tinene mwachidule kuti tiyambire tiwamaliza ripoti lilikale mbwalo. Yeah. Timamvetsetsa ndithu nthawi zina munthu zimavuta kuti abuze ngongole pa nthawi yake. Yeah. Ndiye kukambirana kumakhalapo kupatsana nthawi yowonjezera. Koma tichenjezeso kuti nthawi zina dandaulo limabwera chonchifo kuti munthu uyo ngati wapatsidwa mpata kawiri katatu ndiye sakukwaniritsa angopereka bebe excuse kumakhala ngati kuti tsopano munthu uyo pangano limene wapanga iyeyo ndi Amalawi anzake chifukwa ifeyo bungwe limayimira Amalawi ndila Amalawi. Yeah. Ndiye ngati Malawi sakukwaniritsa ndiye kuti sakuchitira ubwino Amalawi anzake akupha ufulu wa Amalawi ufuluso wa ena kuti atenge ngongole pa nthawi yake. Ndiye mwachidule tipempha Malawi kuti mukagwirizana nthawi ndanifi kuti mubweza ngongole tsiku lakuti muzipereka tsiku limene lolo ngati zavuta kambirana na amaonjezera ndithu nthawi koma ena zimafika onjezera mwina kawiri katatu kumathawathawaso. Ndiye zimenezo sizichitira bwino thumba limene. Chachiwiri titsindikira Malawi ngati inuyo mwapempha ngongole ya ulimi yachedwa ndiye ndalama zija mkunena kuti nditengabe nkulakwitsa muzinena kuti ngongole iyi sinditengaso. Kaya ndi ya business nthawi yakutherani muzinena kuti ngongole iyi nthawi yandithera sinditengaso chifukwa zikatero zizipetsa mavuto ngati amene achitika apawa. Tsopano pamene popo ndipo kufunikira kuti pamveke mmene akuyankhulira awa akuti akukhanga kuti anati umiriza kuti titengebe ngongole kuti amaumiriza. Ayi sizichitika sizoona. Koma kuti nthawi zina ndalama ikalowa munthu kumakhala amakhala mayesero akulu kuti alayiwezi kuti ukanene kuti kuchedwa ali zimatha kuchedwa ali ndalama zija. Mwina mwachitsanzo ena pa nthawi imene ya ulimi limakambani ena ndalama zawo zizilowa mwina nthawi yatha. Pempho ndakuti amene ajawo alumikizane ndi alangizi kuti ndalama iyi sindiyigwiritsanso ntchito ibwerere. Tumvetsa mwenyewe. Koma ngati ali ndi nzeru ina kuti ndalama iyi yafika mochedwa fetereza sinengaguleso koma munthu une ndimachitanso glosary. Ndiye zimenezo amakhalanso basi ndi alangizi nkuyipanganso ngongole ija ngati yokhudzana ndi glosary ndiye kuti amagwirizananso njira ina tsopano. Right. Koma ngati munthu ujawo ndalama isangagwiritse ntchito yalowa nthawi yamuthera njira yabwino auza alangizi aibweze kuti ikatumikira anthu ena. Koma ngati ndi nzeru ina auze ndiye kuti amakhalanso pansi pomwepo kukambirana nkuona kuti nzeru ichi yenda bwanji kupatsana dongosolo la nyuwani. Ndiye nkhani yawo ayi tifufuza popeza muchanena kale alangizi athu onse dziko lonse akumvetsera tinaawuziravi ndiye kuti wakunkhoma ina kuti atiuze programu ikamatha kuti zidatani zakulu amenewo. Nawo pa nkhani ya amene akunkhoma akunachoka zinthu ziwiri ena akudandaulanso kuti fetereza iyi tupatsa anthu amene ali mtima loti ng'ono titsindike tiyendera zonsezi moti mali kunkhoma kumalingunde konse kuja talembera tikafika kuti taone anthu amenewa andi ngati zinali zoti ndatsogoleri athu kandi mafumu anachita zinthu zimenezi mwadala chifukwa dawa tsindikira kuti kachiteni chilungamo ndiye kuti ife tsopano tikanena kwa bwana wawo wa mafumuyo titsindike andi akumudziwa bwana wawo iwo kuti zachinyengozo sakondwera nazo onse. Koma ngati anyamata athu ogwira ntchito ndi alangizi akumalimi awonso tikaona kokanena kuti one kuti tichita nawo mtundu wanji. Koma titsindikira Malawi osamachita chinyengo ndi ngongole zanife makamaka za ulimizi chifukwa inuyo mukatenga fetereza wambiri nkupeza kuti simudalime ife tawerengera kale kuti tikolola mwachonje ndiye inuyo mudzatani ndiye kuti mwanyenga Malawi ndiye kuti inuyo ndiofunika kulangani kwa saizi ya thupi ndithu. Pa nkhani ya ulimi chamati kwanthu taperekako ngongole zokwana 60 million so CTA yese amene sadalandire tapereka ngongole taperekako ngongole zokwana 60 million koma tigwirizane nawo kumene kuko anthu sadatenge kwambiri kuli ukapyala wambiri wothawa kubweza ngongole kwa anthu ndiwala. Mwachita bwino mwayimba foni chokera kumeneko anthu ambiri akwa anthu ndiwala malingani malipoti amene tapatsidwa apa tuvutika nawo kubweza ngongole. So chonde pempho inu akwa anthu ndiwala ndi abale anu tamabwezani ngongolezi chifukwa nthawi yosewera ndi ngongole si imeneyi. Kodi pamakhala fees kuti ulowe nifi ayi sipakhala fees kuti ulowe nifi yolowera kalabu ayi koma fees imene mmadzapereka ndi yolipira kuti tsopano zonse zatheka kuti ngongole tikupatseni timati processing fee pa stage imeneyo ndi imene mmapereka ngongole. Zikakhale za ulimi
superekaso timadzalula ku ndalama yomweyo zimene takhazikitsa masiku ano. So mwachidule tapitani kwa alangizi, msathawe kuti yayi mnamva kuti kunifi kumakhala fees, pitani kwa alangizi mukamvetse bwinobwino. Tipempha amalawi onse kulikonse muzimva zambiri zokhuzana ndi nifi, tidakuyikira na alangizi, muzipita ku ofisi ya nifi muzikakumana ndi alangizi muzikamva zoona zenizeni. Ajama ndina kuti kwa Nkanda mwachitsazo amatchula malo ena kuti pakayigwa kaya sikafikepo. Ngati dakafika kwa Nkanda pakayigwa ndi mjira ndiye kuti pali vuto lina lake pamenepo. Nanunso tapita ndi kwa alangizi panchinji paboma komanso kwa Nkandako tili ndi ofisi mukamvetsetse. Chifukwa ifeyo timakhala pano pa radio kufotokoza nthawi zambiri kuti nifi ili paliponse malawi muno. Tsono nifiyo siyenda upita ngati wa mtsongo kupita m'manyumba mwa anthu kuti kuli nifi kuli nifi. Ayi tikanena uthenga chonchi kukuzani kumene kuli ofisi ya nifi, chisankho chimakhala cha iweyo munthu kuti upite ku ofisi ya nifiyo ukamve mmene ungathandizidwe. Sitipita m'manyumba mwa anthu kuti odi nifi kuno, odi nifi ngati ogulitsa mchere mujama chitira kalekale. Ayi tanena chonchi inuyo fufuzani kuti ofisi ya nifi ili kuti mupite kumene mukamve kuti tupereka ngokoleza mtundu wanji kuti muthandizike muyende njira ya mtundu wanjiso. Kodi pamenepo makamba za processing fee kuti yayi kulimi kulibe ena amafunsa asopompa kuti ndamva kuti munachosa processing pa ngongole zonse basi mangotula pamene kutaunikana. Ayi sichoncho ayi zimakhala kusankha kwa munthu. Timachita processing fee kapena ndine kuti ndalama yolipirira kuti utenge ngongole tsopano. Processing fee pa Chingerezi dipo la ngongole. Ena mangoti deposit. Deposit. Imakhala magawo atatu. Gawo loyamba ukafuna umalipira kashi weka. Gawo lachiwiri umati dulani ku ndalama imene mundipatseyo. Zimatheka. Gawo lachitatu umanena kuti sindipereka msadule koma ndikamadzabweza muyike timati grossing over muyike ngati mbali imodzi ya ngongoleyo. Tsono njira yachitatu imakhala ya ngozi pang'ono chifukwa tikamachaja interest ija ndiyo timachaja so ndi fees ija. Mubamvetsa mwe. Imakhala ngati ndi fees yomwe yolandira so interest. Timafuna titsindike. Koma zonsezo ndizotheka. Zonse ndizotheka ndithu. Very good. Tichite ku malawi mafunso athu chakumapeto kwa programu. Muli bwanji bwana? Muli bwanji, muli balai nditu? Ndili bwino, mukuimbira kuti? Kuti? Kuchilazulu. Dzina lija? Brighton Weston. Phone number? Manena wili. Manena wili. Yeah. 42. 508. Chabwino, yankulani bwana kuchilazulu. Tina ngoli ya nifi. Ya business. Kumano jibangire ni ya business munali mu November. Mpaka vanova. Simulandire. Ndire ichiri chose. Nthawi imeneyo mumapereka za processing izi kapena inali yotaza kudulani? Kati mapereka. Munapereka? Ya. Ndalama zingati? Ya, tinasonga makulu, pasi tinapempa ngati ma 4 million. Ya, ndunena imene munapereka inuyo ngati deposit? Deposit tinapera 200. 200,000? Ya. Okay, so chiperekere ni deposit imeneyo kufikira lero mmene mu November. Hello. Mpaka na lero sinamandikira. Gulu lanu zina yake ndija? Inu ndi member wa gululo? Eya, ndi member. Simukuliziwa zina? Ndangoliwa pang'ono. Mulipo angati mgulu? 5. And 5? Yeah. Achinyamata azibambo? Azibambo achinyamata. Chabwino, mati munachita apply total ya ndalama zimene mafuna ndizika? 20 million. 20 million? Yeah. Ndiye deposit munapeka 200,000? I demand a member mwezi. Mulipo anthu anga? And 1 million. Yonse munapeka 1 million? Yeah. Mu November?
Chabwino. Akuya pano pa makuzani kuti chani alangizana. Amareza kuti tidivire ndizvo zimene zvinadinga zokuza fetereza ndino amari zefetereza ati pasandalamba Oh. ndino mpaganale zefetereza ndinavuta anasega mpaganale refeso sanadikani. Chabwino sana ndakumvani sopano. Ziko mupitirani kumvesera kaya kuonera kanema kaya kumvera wairesi umandithu inuyo mukuyenera kuyankhidwa mwa chindunji chifukwa funso lanu lonso ndila chindunji 1 mita inapita munapereka koma mpaka lero palibepo chimene mwaona. Muli bwanji bwana? Tilipa muli bwanji no? Ili bwino. Tayankhula mukuyankhulira kuti? Ndofuna ndifuse funso apo. Ndikuti kumeneko? Kuno ndikuchitala kusalima. Zina lanu? Zina langa ndine Ching'ombe. Phone number? Phone number yatu ndi 092 Yeah. 54 55 432. Funsani sala kuchitala kusalima yankhulani. Ngeni mafuna kuti ndi poyamba nditokoze boma nokopera ndi kanizo la ndifiri. Okay. Adithandiza kwambiri wona kuti anthu ambiri athandizika ndithu. Zikomo. Kuno kusalima makalabu ena atalandira nthawi yabwino kuseseza. Okay. Koma makalabu ena talandira mochedwa fetereza talandira mwezi wa Machi uno. Oh. Pamenenso dzuwa solabwiranso lekuti mbewu zambiri zaonongekanso mbali ina ya dera lino lachitali. Chabwino. Ndiye nanga singongole itatengayi. Yes. Monga ngati fetereza talandira Machi uno wambiri. Ngati bulati talandira kufereza mabaga awiri ali kuzima 5 mabaga awiri pa February kati ma February. Koma fetereza wina italandira vose da last week. Koma bulidzuwa tsopano kuno. Chabwino. Ndeni mafuna kuti is there any window? Kuti anthu akhoza kuona kuti tikabweza bwanji mbongole nanga this is a rain-fed program. Yes. Yes. Yeah, so do you have any window yonena kuti tikhoza kubweza mbongole iyi kapena titani kuti kubweza? We were told kuti ayamba kuendera chama May kapena June. So look at the time now, time frame. Ndakumvani takhala ndipompo musachoke mati. Aching'ombe mwaswera. Ndaswera ndithu. Ayichesera nawo kodi pachatidana kuti anthu muzikhoma insurance ya ngongole ngati zizi mudakhomera gulu lanulo insurance ya mbewu. Mayenesa apita amenewo. Atiki amene so omalizana amenewo ayankheni anthuwa. Mina mumuyambira ndi amene akuchitalawa. Chifukwa chimene mafuta tifunse chonena kuti adakhomera kodi insurance chifukwa ndife yakhale kulengeza kuti mukamatenga ngongole za kumunda muzitenga ngongole muzikhomera insurance ya mbewu. Insurance ya mbewu ili magawo awiri. Yochipa ndiye kuti ngongole yonse imene wati mwachazi watenga 1 million kwacha ngongole umangokhomera ngongole 1 million yo kuti zikachitika ngati izi insurance adzalipire pali ngongole yachiwiri imene timati on yield. Yoyamba ija ndi on loan. Yachiwiri timati on yield imene ukakhomera timadza kupatsa ndalama yoyerekeza ndi zimene ukadakolola pamalo amene. Yes. Ndiye alimena akhala kukhomera inayi kapena inayi. Koma ena amakana amati ife tidzaona meti dzachitire mbewu zathu zikaonongeka. So chimene mafuna tidziwe awawa tichifufuze ukole ali gulu liti. Koma ngati ali gulu loti adakana insurance iliyonse ya mbewu. Ndiye kuti amene wawa ndiye kuti abweza ndithu woka
mwaululu koma ndiye kuti ngogwirizana nthawi akufuna window yo pamene akagwirizane pa window chifukwa chitsanzo ngati tinabweza May June ndiye kuti iwo atipatsa mapulani kuti mwina tilima kudimba fertilizer nakasala tu fertilizer wina sanatira amene ndiye kuti akuzokambirana ndalangiza kuti mundithandizenso fertilizer woyamba uja ndiye kuti ndilimaso koma ndiye kuti tsopano abweza nthawi yomwe chabwino chifukwa cha nthawi yathu yatha apapa mafunso ena amene anafunsawo poti munatenga mafoni awo mwayankha direct mutseka bwanji tiyambe nda Amweta 1 minute then a CEO aombe nkota koma asana chitenu pali I think anala awiri okha pali awa Dayton akuchira dzulu I think amene wawa mwachidule tifufuza kuti tathandize chifukwa anena kuti adapereka processing fee 1 million kwa kuti tione kuti koma tidandaule iwo aka seriousness kazikhalapo nanga dzina la gulu ayi walaso zino za mtundu wake aoneka achinyamatamata mwina chitero koma chabwino tsekana Amweta. Alright, mwina ku mbali ya ku section no department umene timachokera ku NIFI tilimbikitse kuti Malawi kwambiri atenge mfundo zeni zogwirika zokhuzana ndi mene NIFI magwirira ntchito ku maofisa athu a NIFI tibwereze NIFI sigwira ntchito ndi agent so direct information imene kuchoka kwa ma loan officers athu izikunena kuti zithandize pamene pakufunika information yambirimbiri anthu ngatafuna kuti akamvere kwina kumene nthawi zina ama back and forth movements anamachitika amene amadandaulidwa nkhani ngatizi kuti ukamvetsere mkati mwa ulendo umamva kuti munthu amakafufuza kwa wina wake amene samagwira ntchito kuno and zimenezo zimapeza kuti zimaononga nthawi so timafuna ndi apempha Malawi apite ku office kwathu amvetsetse direct from kwa anthu aku NIFI. Chachiwiri timafuna kuti tinene kuti program hii ndi program imene tikaiona ngati ku NIFI ndi program imene Malawi tikachita embrace itemenuza dziko positive. Very good. Ajeseni tsekani program. Tithokoze kwambiri Amalawi onse amene amatenga nawo mwayi pa ngongole za NIFI komanso amene amazigwiritsa bwino ntchito ngogolezo chifukwa cholinga chenicheni cha boma kuti kudzera ngongole za NIFI mavuto amene azachuma amene ali mdziko muno amene amaonekera magawo atatu kuchepa kwa chakudya kusowa kwa ndalama yakunja ijamati forex komanso kubwera mtengo kawiri kwa zinthu zija pa Chingereza amati inflation zikhoza kutha kudzera mu programu imodzi mwa iyo ngati izi NIFI kuchita chifukwa alimi athu akakolola bwino makamaka kudzera mu maprogramu azaulimi azo sezi apezeka ndi manena nthawi ina ndibwerezeso lero lino kuti dziko linoli lili mavuto azachumawa nthawi zina chifukwa choti sitigwiritsa ntchito bwino mimwayi kapena madongosolo amene boma layika m'malo mwace kuti tilime mokwanira anthu asaseweretse fertilizer apapa tamvera limodzi ena amasewera naye fertilizer matenga matumba 10 munthu alika hafweka fertilizer muja akadapita kwa anzaka akadalima foja wambiri foja uja akadapita nkukatipezetsa forex nkumagula mafuta kunja ndi zina ndiye tipemphe kuti ngongole izizi sizosewerera za NIFI ayi ndipo titsindike aliyense amene watenga ngongole imeneyi abweza monga mwa malonjezano okapoka ngati pachitika chinacho tichitukambirana kuti tsopano chachitika ichi chichitike chonchi mapulani ndachita fotokoza chaka chamawa tipitirizaso maprogramu amenewa ulimi wa nthirira kawiri komanso ulimi wa kumunda tipitiriza kuti Amalawi pakutapa zonse apindule ndi ndalama zimene boma limapereka ku programu imene chabwino amenewo ndi Humphrey Jeseni amenewa ndi mkulu wa bungwe limene lili la NIFI. Program ino ndinaye ndi Whiton Mweta amene ndi credit manager komanso Humphrey Jeseni amene ndi CEO wa bungwe limene lili la NIFI. Dzina langa ndi Patrick Kankwatira. Malo onse tilaida mbiri amene amachita nawo technical pankhani imeneyi ndikutsanzikeni panopo tikhatu kulowera ku Mzuzu kumene kuli msonkhano wa ndale. Tsiku labwino. Ngongole ya NIFI zilila zibuku msatibule Amalawi.
moni kulikonse umene mutisatira programu yathu imene yatikambe kapena kuti speak out kuno ku MBC. Zina langa ndi Emmanuel Twala. Programu ineyi timayibweretsa kuno sabata kuti tikambirana nkhani zotikhudza mdziko muno, nkhani za umoyo, nkhani za masewero zimene mwina kwambiri sitikambakamba. Matopiki amenewo timabweretsa kuno ku MBC muno programu yathu yatikambe kuti tikambirane nkhani ngati zimenezo. Fana zofunikira kwambiri kuti tizikambirana mdziko muno. Nkhani imene tifuna tikambirane programu yathu ya lero yatikambe kapena kuti speak out ndi yakusintha kwa nyengo. Mukudziwa kuti dziko lonse lapansi nyengo ikusintha, ndipo ikamasintha nyengo imeneyi sitikamba kuna kuti chifukwa choti sitikamba kusintha kwaikona kuti kalekale ankaimba chamba chakuti pano kuimba chamba chakuti tikamba nyengo yake ya climate pa Chingerezi, kapena kuti weather, kapena kuti nyengo ngati imeneyo ikusintha pa dziko lonse lapansi. Ikamasintha nyengoyo zikukhudzaso anthu amene amakhala m'mayiko ngati amenewo, makamaka kuno ku Sub-Saharan Africa, komanso mayiko amene mwina akutukwa kumene pachuma akukhudzira kwambiri ndi kusintha kwa nyengo. Kuti chochitika njani, komanso kodi udindo wa iwo amene akukhudzidwawo kuti ndotani, ali ndi chotakhoza kuchita kuti apeweko ululu wa kusintha kwa nyengo, chifukwa kuti sikusiyika ndithu kukhala kuchitika. Komanso kodi amene akugwira ntchito ndi anthu amene akukhudzidwawo kodi akugwira bwanji ntchito, komanso kodi akuthandizana nawo bwanji anthu kuti amvetsetse kuti ndi umoyo kuti adzikhala kusintha kwa nyengo kati kumeneko. Komanso ngati boma likuchitanji pa nkhani ngati zimenezi, mayiko amene ngolemera amene akutithandizira kuti nyengo izisintha, kuti udindo wawo umakhala wa mtundu wanji pa ntchito ngati zimenezi. Programu yathu lero yatikambe ndili ndi mkulu wa bungwe lija la CARD, Churches and Action in Relief Development. Matero pa Chingerezi yake. Churches Action in Relief and Development. And yes. Development. Yo and Mr. Milton Luhanga. Yo and I think I'm mu studio mwadala chifukwa ifa MBC ndi bungwe la CARD tili pa ubale timati MOU, Memorandum of Understanding, pakati pa CARD ndi ifa MBC. Ndi timakacheza kwambiri nkhani za kusintha kwa nyengo zokhudza bwanji wanthu, komanso kodi anthu angathandize bwanji kukhala ndi moyo wa tsiku ndi tsiku. Mr. Luhanga ndakulandirani. Zikomo kwambiri Emmanuel. Ndimakamba pano mu introduction yanga kuti kusintha kwa nyengo kwabwera ndithu, sikudzachoka, kudzakhalabe ndife pa dziko lonse lapansi. Tikamati kusintha kwa nyengo timatanthauzanji, tiyambire pamenepo. Kusintha kwa nyengo mwina anthu ambiri timakuvesesa, koma I think Malawi ambiri sopano akudziwa zoti kusintha kwa nyengo ndi chanji, chifukwa iwo akukhala moyo woti kusintha kwa nyengoko kuwakhuza. Tsono kusintha kwa nyengo ndi kutengera zinthu monga kale mvula kumwera kuno imayamba, tikamanena kuti mvula yayamba ndi Oktoba, November.